Тҟәарчал хәыҷы-хәыҷла ахаҿра ԥсахуеит, араҟа инхо ауааԥсыра рыԥсҭазаара аиӷьтәразы аусурақәа цоит. Убас цәыббрамза агәазы ақалақь аҿы аҩнеихагылақәа рахь уназго амҩақәа рыҟаҵара нап аркын. Уажәазы Абжьыуаа рымҩаҿы игылоу аԥшьбатәи аҩны иаҵанакуа амҩа ҭадырҭәахьеит. Амҩақәа рҭагылазаашьа бааԥсын, нас инхо ҳауаажәлар рнеирҭа-рааирҭа маншәаламызт, жәымҩак рыбжьаларҭа ҟаҵатәуп, акы ҟаҵаны ҳалгеит, егьырҭ азааҵаратә усқәа ирҿуп. Беслан Емырхәба иҳәан, ақьаад рҩын, иара ибзоурала ареспубликантә биуџьет аантәи иаарышьҭыз аԥарала убри ҳаҿуп. Аԥарагьы аԥхьа иазоужьуп уажәы 3 миллионки 200 мааҭи, убри ала ҳаҿуп, нас ҳшалгалак, ақьаад иахәҭоу анаҳаҩлак, иазоурыжьуеит иааҵо хәыҷы-хәыҷла, иазоужьны ашықәс ҿыцынӡа аамҭа ҳамоуп абри зегь ҳалгартә еиԥш. Убасгьы Горки, Сасналиев, Чачхалиа уҳәа рымҩақәа рҿы даҽааџьара амҩақәа ҭарҭәахоит. Аусурақәа рымҩаԥгара алыршахеит аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи иазоужьыз 8 миллионки 700 нызқь мааҭ аԥара иабзоураны. Жәлар реизара адепутат Беслан Емырхәба Тҟәарчалаа зыргәамҵуа апроблемақәа рыӡбаразы излаилшо ала адгылара риҭоит. Хәыҷык иара аҭагылазаашьа, абарҭ аҭыӡҭыԥқәа, нас, зыхьӡ ҳҳәаз амҩа ибжьагалақәа, рҭагылазаашьа уадаҩуп. Избанзар, ари абар аибашьра аамышьҭахь, асовет мчра аныҟаз иҟарҵаз аусурақәа роуп, уи аахижьҭеи иҿыцу ҳәа акагьы ыҟаӡам. Убри аҟынтә, нас, аҳәара аныҟала, еиуеиԥшым аҭыӡҭыԥқәа рҟынтәи аҳәара ҟарҵеит ажәлар, нас, анҳаҳәа абри ҳабжьаларҭа уадаҩуп, амашьына зааиуам, иара ақәа анауа, амш аныцәгьоу, аиасра даара ицәгьоуп, убри аҟынтә, нас, убас иаԥаҳҵеит амҩа, абарҭ абжьаларҭақәа, абжьыҵырҭақәа, иара бетон абас иқәҵаны, иԥахны иҟаҵаны, нас, уи абри аџыр даҷала, нас, убас иԥахны иҟаҵаны, амашьына дуқәагьы иқәларгьы иԥымҽуа, уа, нас, хәыҷык ирыхәандаз ҳәа. Нас уи аамышьҭахь уа ҳара убарҭ еиуеиԥшым, нас, аихагылақәа дуқәа ахьыҟоу рҿоуп абжьаларҭақәа иахьааҳҵо, нас, аусурақәа ахьымҩаԥаҳго. Уи џьабаа цәгьоуп, аиаша азыҳәан, иахьатәи ҳҭагылазаашьа иақәыршәаны уҳәозар, абиуџьет аганахьала, нас, убри 10 миллионк ара ҳарҭ аколлегацәа зехьынџьара абас еихшаны иҳамоуп, иҟоуп аусурақәа иахьазахьымӡо, избанзар, иахьатәи ҳбиуџьет, нас, иҟоу аҭагылазаашьа уажә ари ҿыц шәасҳәаӡом, зегьы-зегьы ҳдыруеит, ҭыԥ-ҭыԥла иахьааныркылаз ыҟоуп аусқәа, аха аҳәынҭқарра ахада, нас, иҭабуп идуӡӡан ҳәа иасҳәар сҭахуп, аԥыза-министр иҭабуп идуӡӡан ҳәа иасҳәар сҭахуп, абри аазы аҭагылазаашьа абас ҳусурақәа хәыҷык, нас, аамҭак азыҳәан ихыбжа-ҿыбжан инхеит, аха, нас, амра рымчла рылшара еидкыланы, цхыраа ду аиаша азыҳәан иаҳзаарҵеит. Вот, уи даараӡа ирацәоуп, аиаша азыҳәан амҩақәа аӡы зегьы-зегьы ирацәоуп аусурақәа имҩаԥгатәу, аха абри маҷ-маҷ, маҷ-маҷ, маҷ-маҷ абас ҳцалоит, абыржә аҵыхәтәантәи, нас, ижәбар алшоит, абра унаԥшы-ааԥшыр, аҵыхәтәантәи 4 шықәса, 5 шықәса рыҩныҵҟа иҟаҵоу аусқәа даараӡа ирацәоуп, аиаша азыҳәан. Уи умбар алшаӡом. Апаркқәа, аҩнқәа рашҭақәа, амҩақәа уҳәа рҿы Тҟәарчал имҩаԥысуа аремонттә усурақәа хықәкы хадас ирымоуп аҭыԥантәи анхацәа рыԥсҭазаара арманшәалара, аҿар рынхарҭа ҭыԥқәа аанырмыжьларц радыԥхьалара. Уи аҭагылазаашьа аиӷьтәразы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи аҭыԥантәи амчқәеи ахылаԥшра ҷыда арҭоит. Амра Зарандиаԥҳа, Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.